Bihari go back! Go back, go back! Bihari go back! Go back, go back! Bihari akthui! Akthui, akthui! Kardom don marli atum. Kedamtang ningkan Sumila Ronghangpi alangliphan seme murder rape pen apran armutdetsi itum chesonglo, bonta chesong thang justice longle along vet chesong pensi itum ingtonkok. Pen parisi helang Rashmi Terangpi alangliphan seme rape pen chesonglo, bonta along itip chesong pensi ingtonkok. Lapuson helo itum Karbi akhei atum kechesong ke. Puthot non itum Karbi akhei atum aphan seme areng ahu pasullo. Tangte labangso kechesong, la non ke itum Karbi hinjang kali, bang Bihari itum alongle along nangdotchotsi itum aphan kethek. Laso chesong seme itum non ingtonkokle puma. Lasi laso kachesong kadokave Karbi akhei atum nangbarsi itum labangso justice kelong aphan itum chesongpon nangvek nangji. Lapen hadak PGR, VGR alongle alangtum ladak nangdotchot pensi itum Karbi KSA atum aphan areng ahu kepaso pen bot eviction longle tik, laso Bihari atum aphan itum toi longle tik, pungpre tik itum bangso kachesong ingtontedet si kemeji. Lasi non ni seme bangso kachesong ahong klam lo-an kedun thupo. Lasi labangso case Kheroni along incident pon itum non puthot itum dak nilip do-an KSA lapen ke women asong pen chingumsi itum labangso protest damponpo. So rally mate protest kedampon pangcheng pu dak itum Chokila area an. Nanglang-iklo. Lapu-an itum aphan Karbi aso, khei aso, inglong aso atum aphan nangkelang rem latum Bihari aso, Bihari atum. Itum labangso justice longle tik kachesong ingtonte itum seme ning kekang ning kipung pensi labangso protest pini pon klemponlo. Bihari go back! Bihari go back! KSA long live! Justice! Justice! Long live! Long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! We want! Justice! We want! Justice! Bihari go back! Go back! Go back! Bihari go back! Go back! Go back! KSA long live! Long live! Long live! Nelitum penang an ingtinglo, apor dopiklo, seme nelitum nonpu dak kachesong ton telang nelitum labangso bike rally penang an humriji lapen ke nelitum labangso KSA aphan areng ahu kepaso avi aphi kepapu pen ke nelitum kroitik nelitum ning samse nelitum labangso kachesong justice longvek nangji lapen labangso PGR, VGR alongle nelitum eviction vek nangji pusi neli seme KAAC atum aphan nelitum neli seme chunri ponlo. Long live! Long live! Long live! Long live! Justice! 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 Go back! Go back! Nosolibo! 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 Heprek longle tik! Netum saksi! Heprek longle tik! Netum saksi! Bihari akthui! Heprek longle tik! Netum saksi! Bihari dadagiri nosolibo! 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 Bihari akthui! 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 Bihari dadagiri nosolibo! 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 Long live! Long live! Long live! Heprek longle tik! Netum saksi! Karbi Anglong zindabad! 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 We want justice! We want justice! Government justice zindabad! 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 Lasi Heprek longle tik! Ehem longri nangdodun chotsi latum Heprek longle tik! Itum Karbi atum aphan areng Sixth Schedule pangdang nangma! Thi thi an bang lasi labangso Sixth Schedule Karbi Anglong nangma! Atum Karbi Anglong atum ata KSA long live! Bihari atum lapu-an ketang na methang aphan, methang Karbi Anglong nangdodun chot lasi lapu-an pini Karbi atum aphan nangpathi, thi ason nangkevi. Pini prek prek, pina prek prek, aphong aphong parok aso atum itum Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan nangkechenek, nangkevi. E-ok evi nangkechoji. Pansi het, patumi het ta. Aphu theng dak, keroi nang an. Alang kethi pune kereng pune an. Alangtum itum aphan nangkevi lasi. atok ano Karbi Anglong atum do-an, Karbi arat do-an chesong nangji, nangbar nangji labangso athai ilitum dojo nangne, doklip nangne. Non emethang longri alongsi lapu-an nangkechenek nangkelo ke mo ke nangchodet khangjaiji mo. Ikai voi prang prang lang ke alai atumsi nangchodetji nangdongthoji. Non le chesongsi ilimet si chesong lang. Ilitum Karbi akhei, ilitum le nangbarbe chesongsi pati komatsi chesongji lang. Non kedobom arleng kethe KAAC charli atum kopilo alangtum labangso lapu-an nangkevi ter pita alangtum kopilo kevi hai. Alangtum thangta vive doklip dojoi. Nang pen ne, momentu ne ke nang tahai ne tahai kephoji. Non netum akorte atum lapu-an aduk kedo areng ahu keso nang. Nang pen itum le chesong site masi chesong nang dolang. Bihari Bengali ek hui! Ek hui! Ek hui! Bihari Bengali ek hui! Ek hui! Ek hui! Bihari go back! Go back! Go back! Bihari Bengali ek hui! Ek hui! Ek hui! Bihari go back! Go back! Go back! Bihari Bengali ek hui! Ek hui! Ek hui! Netum sangse! Long live! Long live! Long live! Long live! KSA long live! Bihari go back! Go back! Go back! Bihari go back! Go back! Go back! Rat akachesong, Karbi akhei atum alongsi chesong pangtangte putangte ilitum aphan ke labangso Karbi Anglong ri ke bangso parok oso si nangraikom mate nangcherai bomlo. Long live! Zindabad, zindabad! Long live, long live! Lalo je nelitum non kachesong nangkok, mate nelitum justice nangkok abangke, ilitum Karbi Anglong along nangkedodun, mate ilitum alongri, ilitum alongle along ilitum kachebi ponvek a-Bihari atum, ilitum a-Karbi atum aphan nangketheng lapen nangkechok, avi aphik pen ilitum aphan nangpabu, ilitum kebi ponvek a-Bihari atum, ilitum aphan alam nangkawanai. Lasi nelitum labangso phak pusi nelitum justice nangkoklo.